Gambia News and Politics. So, Gambianoolu, ŋa message le soto n ɲanta meŋ fo la Gambia diŋolu ye, you know. Message meŋ be n bulu is abundant, but n be ɲiŋ three part dammaa n be diyaamu la wo le la bii. Only these three part. Ali ye a loŋ ko Gambia government is bankrupt. Ali a loŋ Gambia diŋolu, niŋ n be message dii la Gambia diŋolu, nte maŋ a loŋ Gambia diŋolu i ka n na message o taa ɲaadii le. N na message o ka bo naŋ daameŋ to. Meŋ ka n na message o dii n na, Ala doroŋ ne ye a loŋ, banku diŋ kendebaa, sulandiŋ kunjaaroo, a be dulaa bee le to. Sulandiŋ kunjaaroo mu banku diŋ kendebaa le ti. Wo le la Gambia, niŋ i ye kuu wo kuu fo bii, niŋ ŋa kuu wo kuu fo bii, nte la kumoo be looriŋ, the Gambia government be meŋ ke kaŋ, meŋ niŋ Mark Janneh ka diyaamu. That's what they want to know. Bari i te wo loŋ noo la. Because wo be Adama Barrow le faŋo bala. Wo niŋ Adama Barrow le ka boyi ka wuli. Wo niŋ minister departmentolu, kabiriŋ ŋa police stationolu to, judgeolu yaa, courthouse. A niŋ wolu le ka boyi ka wuli. He knows everything that is going on in that country. Niŋ a ye meŋ fo n ɲe, wo le be keriŋ. Ali ye a taa, ali maŋ a taa, this is exactly what is happening. Adama Barrow la government is completely bankrupt. Kodoo ti jee. In the next, Adama Barrow ɲolu ka muŋ ne ke? All the budget ye meŋ be speech. Kodoo ti central bank. A banta le. Saayiŋ Adama Barrow la mansakundaa ka naa depend muŋ ne kaŋ? Gambia News and Politics. Social Security. Gambia Port Authority. Niŋ i ye a je 700 million, 7 million euro meŋ ye a loŋ ko Port Authority la director ye a talanta la ɲoo teema. Hani saayiŋ government maŋ any step taa jee. Saayiŋ every week, port la management, i ka kodoo meŋ bee control. Or every day, GRA, i la kodoo i ka meŋ bee control. I ɲanta meŋ samba la daa ka taa ka a deposit central bank. I ka wolu le talanta la Adama Barrow niŋ a la moolu teema. Niŋ i ye 1 billion ne dookuu a day, i si a loŋ 8 million le be taa la central bank, 3 million, 2 million wo ye tara Adama Barrow buloo kono to do his politics. Ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, this is exactly what is happening in that country. Bari muŋ ne ye central bank faŋo la kuwo balafaa warandi bii? Yaya Jammeh la style o naata Gambia bankoo kaŋ koteke. Yaya Jammeh la style o, wo le naata Gambia. Buwa Saidu le mu ali la governor ti. Adama Barrow la government, they don't have money. I ye a loŋ Adama Barrow ka muŋ ne ke saayiŋ? I ka kodoo le bondi central bank without Gambia National Assembly la approval. Gambia government maŋ ɲaŋ na any cent ɲiŋ maa la from central bank without going through National Assembly ka i scrutinize, ka project, a ɲanta very solid project, ko national budget ɲiŋ be ɲaameŋ. Adama Barrow government maŋ any right soto ka taa ka kodoo bondi naŋ central bank without National Assembly la knowledge. Without Gambia National Assembly la knowledge. Bari bii, niŋ ŋa meŋ fo ali ye bii, Adama Barrow government, muŋ ne bi naa ke la fanaŋ, niŋ a meeta in the next 1 year, hani niŋ i maŋ i ceeku Gambia government faŋo te, i te civil servants la joyitaa soto noo la. Because bankoo le bankrupt. Saayiŋ i ka kodoo le withdraw naŋ. Teachersolu fele maŋ joo. Teachersolu ɲanta demonstrate la le, i maŋ i la kodoo soto noo. Because government la coffer is empty. Adama Barrow ka finti ne, ka taa ka Buwa Saidu ka demand, ɲiŋ ne ye Jammeh taa ye a bondi central as a governor in central bank. I ye Jammeh bondi, i ye i faŋo la moolu kii jee, mennu ye a loŋ ko meŋ ka ke nuŋ Yaya Jammeh time o, bii Adama Barrow mansakundaa be wo le ke kaŋ. I ka taa ka kodoo bondi naŋ ka saayiŋ Gambia be ɲaameŋ. Ali a safee, moo wo moo be Gambia ɲiŋ audio ɲiŋ lamoyi. Ali be Gambia je la saayiŋ meŋ bi naa siyaa la jee, kodi kotoo be siyaa la bankoo kaŋ. Ali a safee, ali ye a note down bii on the 16th of January, 2023. Yaya Jammeh la kuŋolu be kodoo meŋ bala, ali bi naa a je la saayiŋ wo le be finti ka naa marketoo kono. Ali ye a loŋ wo sotota ɲaadii le? Adama Barrow la government boyita le so much so that they don't have enough money in the country. Muŋ ne keta? Niŋ i ye kodi kutoo dadaa, wo kodi kotoo le mu meŋ ka circulate noo. I ye a loŋ niŋ i ye a bee collect, a bee ka naa labaŋ central bank le. Wo ka naa labaŋ central bank le. Gambia News and Politics. I le bi taa jani la, wala i be kuu le ke la. Because i ka kodoo amount of money meŋ dadaa, Amount of kodi kotoo meŋ be jee, niŋ i be ɲiŋ kodi kotoo kutamaa ɲiŋ dii la, i ka the same amount ɲiŋ ne produce. Because niŋ i ye a tambindi, wo le a ka inflation o naati bankoo kaŋ. So, wo kodi kotoolu mennu ye a loŋ ko i circulate bankoo kaŋ, i circulate fo i bataata. Biriŋ Adama Barrow naata ɲiŋ kodi kotoo ɲiŋ introduce. Wo kodi kotoolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i taa i ye i maabo Central Bank, i be laariŋ jee saayiŋ kodoo faŋo maŋ soto Gambia bankoo kaŋ, i naata muru wo le kaŋ koteke. Ka a withdraw naŋ Central Bank. Wo be inflation o naati la Gambia bankoo kaŋ. Wo le ka economy faa. They print the number of money or the amount of money meŋ ka use bankoo kaŋ, aniŋ the amount i ye meŋ print, wo Gambia niita meŋ na yearly, is totally different. So, saayiŋ, mennu be Gambia, Gambianoolu, ali i lamoyi. Ali taa marketoolu kono, ali ye a jiibee bii. Ali be Yaya Jammeh la kodoolu le je la jee, kodi kotoolu 5 years ago. Kodoolu meŋ be use kaŋ nuŋ bankoo kaŋ, kodi kotoolu mennu be laariŋ Central Bank. Bii Adama Barrow ka wo le demand naŋ Central Bank, aniŋ a la Central Bank la governorolu. Wo le be finti kaŋ Gambia marketoolu kono bii. Yaya Jammeh kuŋ kodoo. Ŋa a loŋ Adama Barrow ye a bee faliŋ ne. Bari saayiŋ Yaya Jammeh la kuŋolu kodoolu le ka finti naŋ bankoo kaŋ. N ko ali wo bankoo la economy be boyi kaŋ ne. Gambia diŋolu, ali buka i lamoyi na. N be concentrate ɲiŋ kaŋ, bari ali maŋ jee loŋ. Adama Barrow is withdrawing money from Central Bank aniŋ Buwa Saidy ɲolu. The governor is aware of it. And muŋ ne major problem o ti jee, meŋ ye ɲiŋ bankruptcy ɲiŋ naati wo bankoo kaŋ? The government official le be jee, mennu ye a loŋ ko i niŋ criminal le ka counterfeit money le naati Gambia bankoo kaŋ, counterfeit dollars. Niŋ $1 million naati, i ka wo deposit Central Bank le, treasury bill, mennu ka taa jamaa jamaa i ka treasury bill ɲiŋ saŋ. This private investor. Ali maŋ Adama Barrow moyi a ka a fo ko saayiŋ, n ka juloo meŋ faŋo dii bank la, ŋa wolu minimize le. Saayiŋ n ka a dii private individual le la pour que i maakoyi. Muŋ ne wo noo? Moolu faŋ criminal le be so-called private investor ɲiŋ kono, mennu ye a loŋ ko they have a counterfeit money. I ka muŋ ne ke, i ka wo counterfeit money ɲiŋ ne samba. They make a deal with Central Bank officials. I ye wo kodoo ɲiŋ taa i ye a save Central Bank. Niŋ $1 million lemu, ite be 500,000 or 600,000 ne taa la. The remaining 400,000 wo ɲiŋ, officialolu mennu ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ mu counterfeit le ti, i dammaa le ye wo talaa ɲoo teema. After i ye naa wo realize, i ye wo bondi bankoo la kodoo kono. Wo kamma i ka feŋ ne bondi bankoo la kodoo kono meŋ buka replace noo koteke. So wo le ye Gambia la ɲiŋ economic crisis ɲiŋ saabu. Saayiŋ feŋ kodoo ɲiŋ maŋ daa tara bank kono koteke. I ye Yaya Jammeh la kodi kotoolu mennu bondi naŋ Gambia, i ye mennu maabo. Saayiŋ i ka wolu le fintindi naŋ to replace that amount of money i ye meŋ use as counterfeit money. Saayiŋ wo le ye a tinna kodoo ɲiŋ be finti la Gambia la marketoo kono. Ali a koroosi. From now on. Sulandiŋ Kunjara, nte mu kibaari diilaa le ti de. Gambia diŋolu, ali si a loŋ ɲiŋ ne be keeriŋ jee. Fulanjaŋo. Gambia News and Politics. Gambia diŋolu, sunkaroo fele a ka a ɲaa tiliŋ na. The basic needs, the basic commodity needs, meŋ be ko tuloo, maanoo, jaboolu, pompiteeroolu, i daa bi naa lafaa la koteke. Sunkaroo fele a ka naa sii naŋ. Gambia diŋolu, niŋ meŋ ye a loŋ ko feŋ ne be i bulu saayiŋ, ali taa ali ye maanoo saŋ, ali ye a dii ali la dimbaalu yaa, i ye a laandi. Maanoo, tuloo, jaboo, whatever, sukuroo, i bee le daa ka naa lafaa. Muŋ na ali ye a loŋ muŋ ne ye ɲiŋ maani daa jawu lafaa ke Gambia kono? Adama Barrow mansakundaa buka diyaamu a la koteke. Muŋ na ali ye wo loŋ? Wo le mu tooɲaa ti, n ka naa wo le fo ali ye bii. Kalilu Wage. Ali ye a loŋ ko Kalilu Wage mu Adama Barrow la business partner le ti. Kalilu Wage, Adama Barrow la business partner le. Adama Barrow has in hand with Kalilu Barrow. Kalilu, sorry, Kalilu Wage. Kalilu Wage is responsible of this importing goods. Almost 90% Gambia. Saayiŋ te, waati a be one Indian man doo le bulu nuŋ. Hamat Bah la good friend le nuŋ. Waati wo le ka maanoo, 90% of the Gambia la maanoo, wo le ka a import naŋ Gambia. Adama Barrow ye muŋ ne ke? Aniŋ Kalilu Wage la ɲiŋ good contact wolu meŋ, biriŋ Adama Barrow siita, a taata Kalilu Wage nooma naŋ Congo. A ye Kalilu Wage niŋ a la diamondolu niŋ blood diamond niŋ kodoolu niŋ whatever. A ye i bulandi naŋ a la presidential private jet ɲiŋ kono. A ye a samba naŋ Gambia. Wo naata kodoo meŋ dii ate la, wo naata kodoo meŋ dii ate la, a ye wo le saŋ pick-upolu la ka National Assembly solu ɲiŋ bribe. So biriŋ wo naata Gambia, a naata naa promise muŋ ne la, business, a be opportunity dii la le to invest in the Gambia. So wo la investment o Gambia kono, a naata muŋ ne ke? Saayiŋ most of these goods, like na basic need, Gambianolu ka depend meŋ kaŋ baake. Maanoo le, tuloo, jaboo, pompiteeroo, whatsoever. Meŋ ka wo import naŋ saayiŋ, i ye 90% dii meŋ na, wo le Kalilu Wage ti. Bari i ye a diiyaa ɲaadii le, a niŋ Adama Barrow partner ta ɲaadii le? Kalilu Wage established his business, but in a documentation meŋ dunta i niŋ i teema, that means Adama Barrow has a share. He have a share base, share base business, export and import business. So Adama Barrow naata naa muŋ part le play ɲiŋ dulaa to puru Kalilu Wage be wo ke noo la ɲaadii le? Government warehouses. Yaya Jammeh la, niŋ ali ye a loŋ, Yaya Jammeh la properties olu, including the landed properties, ali ye a loŋ, including the warehouses. Adama Barrow mansakunda, biriŋ Yaya Jammeh siita, ali ye a moyi le, over 300 landed properties meŋ bota Yaya Jammeh buloo kono. Bari Yaya Jammeh la Kanilai family farm and the bakery warehouses, Adama Barrow ye wo le, Gambia government official olu ye wo le cike, ye a dii Kalilu Wage la for free of charge, a buka tax joo. Kalilu Wage buka tax joo. Anduŋ i naata muŋ ne ke? I ka wo duty free meŋ diyaŋ baake Gambia Port Authority because of a la import and export ɲiŋ. Baawo Adama Barrow has a share-based business with Kalilu Wage. I naata naa GRA, i ko maanoo niŋ i be a import la naŋ Gambia is tax free. So, Kalilu Wage buka, the warehouse olu meŋ be Gambia, meŋ ye a loŋ ko a belong to Gambianolu le bulu, because i ye a taa Yaya Jammeh bulu le ko Gambia diŋolu le taa mu wo place olu ti. Bari saayiŋ wo dii Kalilu Wage la aniŋ Adama Barrow la business o. I buka tax joo. Kalilu Wage buka Gambia, a buka tax joo. I buka kuraŋo meŋ bi jee, i buka a joo. Tax free. All those warehouses a be meŋ use kaŋ Gambia. Because niŋ a ye a la maanoolu import naŋ, a ka taa ke jurumiŋo dulaa le to. And then i naa supply banta. A buka tax joo. Gambia news and politics. A buka tax joo. I be wo warehouse olu mennu ye a loŋ ko i ka a fo ko i ye i waafi le nuŋ, i maŋ i waafi. I maŋ fokol waafi Yaya Jammeh la properties olu kono. Niŋ Yaya Jammeh la feŋolu mennu waafi, wo le motoo ti. Hani just recently, Hamat Bah bota one of the Yaya Jammeh la most expensive car waafi kaŋ Senegal. Just recently. Wo bondi Kanilai le faŋo to. A bota wo waafi kaŋ Senegal not long ago. So, i ye properties olu mennu waafi, mennu lonta, wo le tractor olu ti, i ye doolu waafi Sarakule samaa doolaa le, i ye doolu waafi faŋo la, even Dou Sanno faŋo ye a la own tractor soto wo dulaa le. Yaya Jammeh la tractor meŋ cike, i ye a dii personally, i ye a dii Dou Sanno la. Dou Sanno wo le naa a ka baraka ka taa samaa sene, a ka wo le sambi i la saatee to, a ka banku diŋolu charge, i ka a joo kodoo. Niŋ a be taa senoo ke la mee 700 dollars, 1,000 dollars i la kunkoo to. So, muŋ ne bi naa happen na Gambia koteke? Niŋ ali ye a je bankoolu maanoo daa be jawuyaariŋ, Adama Barrow buka feŋ fo jee. Adama Barrow has a share business with Kalilu Wage. Anduŋ Kalilu Wage le ka 90, almost 80 to 90% saayiŋ. Itolu le marata ɲiŋ import and export la Gambia kono. Ɲiŋ ne a tinna Gambia maanoo daa te jii noo la. Because Adama Barrow don't even care, because wo mu itolu la profit le ti. The number of profit i ka meŋ made in a year is huge. Adama Barrow is a businessman. Adama Barrow has nothing to do with Gambia development. Adama Barrow ka i miira meŋ na, karoo ye faa, i be business, i be jelu le made la. That's what Adama Barrow think. Adama Barrow maŋ a miira, Adama Barrow ye a miira ko office o ɲiŋ easy way to get money. And then maŋ a loŋ ko to be a president in Gambia is the easiest way to get rich, to deal with criminals. So, Kalilu Wage la business o aniŋ Adama Barrow, they are share partners, partner le mu ti. And then they have a share base business, i ka meŋ ke import and export. Wo le a tinna maanoo niŋ tuloo daa te jawuyaa noo la, jii la noo bankoo kaŋ. Niŋ ali ye n soso, ali taa ali ye a find out kiliŋ kiliŋ, ali ye a jiibee fo m be meŋ fo ka wuleyaa la fo wuleyante. Sulandiŋ Kunjaaroo make his findings, a ye ɲiŋ ne dii n na naŋ bii. Ali taa GRA, ali ye i ɲininkaa. Ali journalist olu ye taama i taa GRA ɲininkaa. Jumaa le mu the highest importer ti wo bankoo kaŋ as at now? One Lebanese man doo le bi jee. A mee baata Gambia la. A ko ate mu fuloo le ti. Mennu ye a loŋ, ŋa a loŋ ne, wolu be a loŋ na n ka meŋ fo, wo ko ate mu fuloo le ti. A ka fulakaŋo fo le ko Gambianolu ka fulakaŋo fo ɲaameŋ. Because a mee baata Gambia la, a life bee ke Gambia le. Lebanese o le. Wo le ka maanoo, wo le mu the major importer ti nuŋ. Bari wo la major ɲiŋ, wo le cut down saayiŋ. Wo le cut down saayiŋ. Saayiŋ Kalilu Wage is in charge because he has a share-based business with Adama Barrow. And then Gambia diŋolu la bankoo, i la warehouse, i ye meŋ taa Yaya Jammeh bulu, i ye wo le dii a la free of charge. A buka rent joo, a buka tax joo, a buka anything joo. And niŋ a ye maanoo import naŋ, a ka duty free le be a bulu at the at the Gambia Port Authority. So ɲiŋ ne ye a tinna ali si Cheick saŋ, sunkaroo fele a ka naa, ali maanoolu saŋ, ali be a dii noo la ali la moolu la. Ali ye a saŋ, ali ye a jindi jee. Because maanoo, tuloo, whatsoever, a bee daa ka naa sele le koteke. Gambia, get ready to face these difficulties. Sulandiŋ Kunjaŋ le ye wo kibaaroo ɲiŋ dii ali la, you know. Gambia news and politics. Waatoo maŋ siyaa baake bii. Bari saama m be rest of the program be ke la. N inbox o be faariŋ ne tap. All genuine information. Sainabou Mbye, ali a loŋ Sainabou Mbye, i ye moo faa le, Gambia la justice system. As long as ite, you are part of the government, i si moo faa noo le freely, and i be i bula la le, i be free la. I be i bula la, i be free la. Muŋ ne wo noo? First Lady Fatoumata Bah Barrow aniŋ Fafa Idrissa Mbye, ali ye Fafa Idrissa Mbye loŋ ne, the judge. Aniŋ Hassan Jallow, they were very good friends. Fafa Idrissa Mbye, Gambia la this 1997 constitution, he is part of it. Mennu ye a safee. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh maakoyi ka ɲiŋ constitution o ɲiŋ build wo bankoo kaŋ. Aniŋ Hassan Jallow was part of Yaya Jammeh la government. These people were good friends. The Chief Justice Hassan Jallow. Ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko aniŋ Minister of Justice siita, bawo Fafa Idrissa Mbye mu Sainabou Mbye la uncle le ti. And for that being the reason, i dunta buŋ kono. Moo meŋ ye innocent child o muta less than 5 years, i ye a brutalize, i ye a kill, because i lafita wo, i ye wo strategy ɲiŋ use le. Puru i ko i kana, i ye Bob meŋ accuse as a rapist, i ye a accuse, i ye a loŋ ko niŋ DNA request ɲiŋ naata, DNA request ɲiŋ be fail la le. But without knowing that ko, even dindiŋo ɲiŋ niŋ a faata, DNA ɲiŋ si taa noo le. Niŋ a maŋ sometimes ɲiŋ taa, i si DNA test ɲiŋ ke noo le. Itolu ye wo taa, i ye wo ɲaama, i ye a faa. Puru i si a make sure Bob Keita be soro noo la ɲaadii le. Because Adama Barrow aniŋ First Lady has interest in Bob Keita la business. This fire and rescue business in the Gambia now become very lucrative business. I ye interest soto wo le dulaa ti. N ko ɲiŋ family maŋ tara feŋ na wo bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke ka i faŋ enrich ndi. So in order to tarnish Bob Keita, in order to destroy that boy la life aniŋ a la business, itolu be wo le taa la nuŋ niŋ i succeed to jail that boy. Because rape case ŋa a miira 14 or life in jail in the Gambia. Yaya Jammeh ye meŋ dundi. So, i lafita niŋ wo keta tumoo meŋ na, wo la businessolu mennu ye a loŋ ko a be keeriŋ, aniŋ a la little contract, i be wo bee confiscate la le. Then the Gambia government, itolu bi naa pretend na ka kodoo dii doo la, wo ye taa wo ye wo business o ɲiŋ saŋ. Ɲiŋ daliiloo ye a tinna, biriŋ i failta wo la silaŋ, puru Sainabou Mbye ye taa soro, meŋ ye a loŋ ko i ye dindiŋo muta le, 5 years child, ka taa ka a faa deliberately. How handsome that little innocent boy is. I ye a faa deliberately. Ɲiŋ ne le siita i ye a kuwo ɲiŋ negotiate. I ye a bula aniŋ Chief Justice. Because Chief Justice niŋ Fafa Idrissa Mbye, they were very good friends during Jammeh time. Itolu le mu i la land colleague le mu i ti. Itolu le dookuwo ke ɲoo la Yaya Jammeh mansakundaa kono. Itolu le be ɲoo la practice ke kaŋ fo janniŋ i bee ka finti banta ka taa. Wolu le ɲiŋ kuwo ɲiŋ negotiate, Sainabou Mbye bula. I maŋ a je kunuŋ Sainabou Mbye ye dress. A ka taa Youssou Ndour le. Gambia diŋolu, duniyaa jaŋ, i si i la kuwolu ke jaŋ, bari luŋ wo luŋ saayaa malaayikoo ye i la daa kuŋo, i be meŋ ke la hadamadiŋo la, ali wo ke jee. I be meŋ ke la hadamadiŋo la, i ye wo ke. I be meŋ ke la hadamadiŋo la, i ye wo ke de. Bari alikiyaama looluŋo fanaŋ, Ala be meŋ ke la, a la niŋ a la malaayikoolu, wo te ke la a la justice bukoo ti de. A la section 73 niŋ section 62. Ɲiŋ duniyaa bukoo, man-made law. A la own idea la ka meŋ use ka taa ka moo ka kiitindiroo diyaata a la ɲaama, ka a ke wo le ɲaama. Kiitindirilaa danta meŋ je, Ala faŋo le ye wo fo ko wolu bee be duŋ na jahannama dimbaa le kono. Ali be faa la, ali be Ala tara la jee le, you know. Gambia news and politics. United Democracy Party. Ali m batu ŋa duŋ ŋa wo message ɲiŋ jiibee naŋ because m maŋ wo jot down noo because time o te m buloo kono. The Gambia PIU la, m batu ŋa duŋ jee, I don't want to make any false statement. Message o ɲiŋ siyaata, m maŋ jee scroll, niŋ m meeta jee rek, niŋ n na Facebook be bo la jaŋ ne automatically, so n maŋ futa noo jee. Bari the Gambia PIU ye new head le soto silaŋ. Ŋa a post nuŋ not long ago. Ye new head le. I la advice i ye meŋ dii Adama Barrow la, wo le ɲiŋ ti ko, this is a message to United Democracy Party. Ali be careless kaŋ kuu le la, ali maŋ meŋ loŋ. KMC, Adama Barrow is working very hard puru i be Talib Bey la KMC silaŋo, i be a tiɲaa noo la ɲaadii le. Just one. Ka taa Ebo Town, i be jee maafaŋo le infiltrate kaŋ in support of Bakary Badjie. Bakary Badjie, the Minister of Sport. I niŋ wolu be deal kaŋ wo dulaa to. I be KMC infiltrate noo la ɲaadii puru ka silaŋ wo Talib Bey KMC la mayorship ɲiŋ ka a buusi Talib Bensouda la. Anduŋ niŋ i ye a buusi Talib Bensouda la, i lafita muŋ ne ke la le? I lafita nuŋ ko APRC, Yankuba Colley ɲolu ka a ke ɲaameŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye Yankuba Colley ɲolu samba naŋ, aniŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu, ka i samba naŋ puru niŋ i ye KMC ɲiŋ soto, i si jee ke i la political bureau ti. Because i ye NPP la bureau meŋ taa, wo mu Adama Barrow la private business partner la buŋo le ti. Bari saayiŋ i be a loŋ na ko niŋ i ye KMC ɲiŋ soto, Yankuba Colley ka KMC use nuŋ ɲaameŋ, itolu be wo le, i fanaŋ bi naa wo le taa la ka Adama Barrow ka jee use as a political bureau. Partiilu ka ke jee le to, jeenoo le ka ke office le to. Kodoo ka bo naŋ KMC ɲaameŋ, i ka a bii KMC ɲaameŋ, i te development ke la bankoo kaŋ KMC la community le to de, i te wolu develop la de. Bari i be ka ali la kodoo ɲiŋ ne bii la rek, ka taa ka a dii Adama Barrow la, danko itolu continue la jeenoo niŋ i la feeyaa la wo KMC bankoo kaŋ. I be a infiltrate la ɲaadii le? Ŋa a fo ali ye jaŋ ne. They are working with non-existent polling station. Gambia government, United Democracy Party, GMC, GDP, or I don't know, GMC, no, GDC, Mama Kandeh, ali taa IEC request the number of voters registered in the Gambia during the presidential election. Ali a listoo taa naŋ baŋ. Ali ɲanta wo le find out la to know. And the number of polling station olu mennu ye a loŋ ko i ye initiate Gambia le. Ali moolu kii to identify those polling station. Kodoo be party olu bulu le, United Democracy Party la members olu. Ali taa ali ye a bee find out. Each station ka a jiibee fo ɲiŋ station o ɲiŋ i ka daameŋ to fo, a exist le baŋ fo a maŋ exist. I la ɲiŋ fake voters registration o meŋ ye a ke nuŋ Gambia, there are non-existent polling station. Wo le be keriŋ during the, ali paree do or die la. Niŋ ali ye a muta, ali ye press release ɲiŋ dii la, ka a je ko presidential election o keta nuŋ ɲaameŋ, niŋ ka a be ke la wo ɲaama, moo le be faa la. Bari any foreigner te naa wo bankoo kaŋ, walla non-existent polling station te loo la wo dulaa to. Ali taa IEC nooma ali ye a fo. I ye muŋ ne ke, the reason why i be prepare kaŋ muŋ ne la? For, in order to suppress the UDP militants, i ye ɲiŋ ne fo gaalu ye ko, this local government election is not going to be easy. Ɲiŋ ne be Adama Barrow la presidential election o, ɲiŋ ne be a legitimize la, ɲiŋ ne be a tandi la ko tooɲaa, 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 Adama Barrow le ye presidential election o win. Because muŋ ne ye a tinna i ye wo fo, international community le ye a loŋ ne, number one, ko a ye presidential election o, a ye a suuɲaa le. Moo meŋ ye presidential election o win over 52%, bari i maŋ naa enough parliamentarian olu soto. Why the opposition win almost every region? Ite ko i ye wolu buutee le almost 200, over 200,000 votes. Bari i maŋ naa député fanaŋ, wo député mennu bee ye wo kartee fayi ite, wolu maŋ naa kartee fayi ite i la député le ye. Wo keta noo ɲaadii le? Wo international, wo concern naata Adama Barrow la government. A concern naata about the international community, and then many, the international observers like EU, wolu ye very strong statement olu naati ka a tandi moolu ye, ye diplomatic language le use, ka a je ko Adama Barrow ye presidential election o ɲiŋ suuɲaa le. Parliamentary election o ɲiŋ naata, i ye shocked because muŋ ne keta, UDP ye militant olu le londi saateelu kono, ka taa ka kisikisiroo ke, ka a tandi ko moo wo moo ka a bi naa jaŋ, foreigner wo foreigner ka a bi naa jaŋ, n be i niyo le taa la. I taata i ye border le muta. Gambia News and Politics. Ko Gambia la police olu ka bankoo kanta ɲaameŋ. Party militant olu finta wo le ɲaama, i ye security sector ɲiŋ londi, ka taa ka border ɲiŋ control puru wolu kana kartee fayi noo. Ɲiŋ ne ye a tinna Adama Barrow boyita National Assembly election. And this mayorship election meŋ ka naa, ɲiŋ ne be a determine na that the Gambian doesn't want Adama Barrow. The Gambian did not vote for him. So, puru ka a tandi Gambia diŋolu la ko, Gambia diŋolu le ye kartee fayi itolu ye. A maŋ ke ko IEC le itolu maakoyi ka win. Wo le ye a tinna i lafita ɲiŋ kuwo ɲiŋ fanaŋ enforce la again. I ye meŋ ke presidential election, i lafita wo le fanaŋ strategy ɲiŋ use la to enforce. I si a je se ɲiŋ mayor election o ɲiŋ bee win noo. LRR, i be duŋ kaŋ jee le seriously, kiyaŋ na maafaŋo la. Keŋ na ɲiŋ border town niŋ Senegalese olu meŋ be jee. I be woto taa kaŋ na Kendeke. And i la fake polling station ɲiŋ i be i doolu install jee le. Brikama Area Council, they are hopeless because Foni la maafaŋo, i niŋ Foni la divide and rule. I la tactics olu, Fabakary Tombong Jatta ɲoŋ na APRC aniŋ other Foni APRC. Wolu, i maŋ laa ko i ɲanta meŋ soto la wo dulaa to le. Anduŋ Yankuba le loota, Yankuba Darboe le loota Brikama. Anduŋ Yankuba be ɲaameŋ, is a man of principle. Niŋ Gambia diŋolu ye a, sorry, niŋ Brikama diŋolu ye a taa, a be Brikama diŋolu le, a be wolu le maakoyi la. Sirifo Sonko ka kodoo cika Brikama Area Council ɲaameŋ ka taa ka a hand over Adama Barrow bulu, Yankuba te wo ke la. So ɲiŋ mu i la major problem le ti. Puru Yankuba, Gambia diŋolu ye karte fire wo dulaa to, because UDP la mayor le be, UDP la chairman le be Brikama. Anduŋ saayiŋ Yankuba le loota jee koteke. I lafita make sure la ko Yankuba kana win. Itolu si puru i si NP, because niŋ i ye a jiibee Brikama ka kodoo meŋ dammaa soto from the taxpayers is huge. It's the largest district in the Gambia, populated rather. It's well populated division in the Gambia. So kodoo meŋ dammaa ka duŋ wo dulaa to, even the korajoolu dammaa is enough money, is millions of dollars. Sirifo ka wo le bee cika a dii Adama Barrow la. Too meŋ tuta a bulu, a ka taa wanni musoolu taa, a ka a fo i ye ko, ite faŋo juudiyaa baata le. A ka wanni musoolu taa ka i bulandi motoo kono ka taa ka i jeene Gambia diŋolu la kodoo, n na tax kodoo. Sirifo Sonko ka taa sii a ka a fo a ye ko, i ɲoŋ musu diimaa maŋ a je, Sirifo la musu fuloo bee be suwo kono. A la musu fuloo bee be suwo kono. Aniŋ wo ka flight ɲiŋ taa, a ka a fo a ye n ka duwaa le faŋ, i ye n kii ɲoo la koteŋ, ŋa i bulandi n na tripoo kono, ŋa taa i jeene. I lafita wo koteke wo Sirifo, wo NPP député kiliŋo le taa wo loo, wo ye loo Brikama a ye win. Woto nte be a loŋ na ko Gambia diŋolu kunta ali tolu la. So, in order to do that, the Gambia political party, ali prepare. Ali taa IEC nooma, ali ye a tandi la ko ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari i naata muŋ ne tandi Adama Barrow la? I ko a ye ko this mayorship election o meŋ ka naa teŋ, a si ke noo a be violence la le. Anduŋ ɲiŋ violence be finti la nuŋ jee, a be ke la jumaa le ti? United Democracy Party la militant le be a ke la. So the party, Jallow, is, you know, the something, wo MP name ɲiŋ, n ɲinata a too la le, fo Pateh le, fo ɲaadii le, Pateh Jallow. Very good. I ye Pateh Jallow le move-undi saayiŋ, i ye a ke head of MP ti, the parliamentary. Sorry, the head of parliamentary, not MPs, but the head of parliamentary. I naata a tandi ɲiŋ ne la ko, in order to win this mayoral elections, United Democracy Party diŋolu, you have to take a very aggressive decision toward them. Wo le i be i brutalize-indi la le, i be i buutee la le, niŋ meŋ ye i muta i be i samba la le, niŋ anything action ɲanta le ke bitee le i be i arrest la. So Pateh is very aggressive. I ye ate samba saayiŋ as the head of that department. So Pateh le be wo force ɲiŋ use la aniŋ i ye teamolu mennu select to go and brutalize the Gambian innocent citizens. So United Democracy Party, i ye Pateh move-undi ka to be the head of the Police Intervention Unit, the PIU, simply because i lafita saayiŋ ka force le use to suppress the United Democracy Party la tactics before this mayoral election o ɲiŋ, in order to suppress them, puru i be wo dulaa fuloolu ɲiŋ taa noo la ɲaadii le. KMC le je teŋ Brikama aniŋ LRR. Ala ye n dulaa sabali kummaa baata, because Banjul ɲiŋ jikita ko Gambia News and wo mafia le, wolu suutata kodoo doroŋ ne la. They will use money. I ka kodoo meŋ withdraw naŋ central bank saayiŋ without approval of the National Assembly. I be part of that money le use la to buy the Banjulians. Puru ka loo himaalikiloo la siiraŋo taa bulu. Because i ye a loŋ ne i te Banjul infiltrate noo la, because Banjul is very small. The only place i be meŋ infiltrate la wo le ɲiŋ ti ka false stationolu niŋ false voters kaatoolu ke naŋ. Ka buŋ kono kiliŋ organize, i dammaa le tara siiriŋ jee. I ye UDP la boxoo londi jana, i ye NPP la boxoo londi, i faŋolu dammaa le ka taa ke, ka i faŋ ke presiding officer ti UDP jana, NPP, i ye boxoolu, i ye a ɲori jee fo a ye faa, i ye a cika, i ye a dii IEC la. Wo result le ka taa reflect IEC la. Gambianolu, listen to what I'm saying. There are non-existent polling station le be wo dulaa to. Ali laata ɲiŋ kumoo la, ali maŋ laa a la, this is the fact. I ka sii buŋ kiliŋo le kono. Brikama, last time presidential election, i siita buŋ kiliŋo le kono. I ye boxoo londi, i ye meŋ diyaa, and wo polling station o ɲiŋ, you know, all the political parties, so, Gambia, IEC ye Gambia la political parties olu bee saafu letter la ka a tandi ko, this is the amount of the polling station ŋa meŋ soto Gambia kono. Right? And i ye a confirm le. But some of them are non-existent. A maŋ soto. Bari i be tara siriŋ wo dulaa to, carte be fayi la jee. A be fayi la ɲaadii le? They have their strategies. Adama Barrow. And that result le ka taa announce in totality. IEC la chairman o ka wo le naŋ. Wo ye a naŋ ka a loŋ ko IEC la chairman o don't even know ko election o faŋo winta ɲaadii le. The man knows very well. Because a la keebaayaata ɲaa wo ɲaa, a ye feŋ ne realize ko something must be wrong somewhere. But how? A maŋ ɲiŋ ne loŋ noo. Because he has no knowledge about computing. And Suntu Tuure ɲoolu la ɲiŋ friend maa meŋ ye a bondi naŋ Angleterre, a be wo le kuwo to. United Democracy Party, ali paree. Niŋ ɲiŋ kuwo le, niŋ i ko i be force le use la, bankoo bee ye mala. Bari baataridiyaa kana taama wo bankoo kaŋ koteke ko meŋ keta president yaa ka election o kono. So, ɲiŋ ne mu n na message o ti ŋa meŋ fo ali ye Gambia diŋolu. I have a bunch of story to tell. Bunch of information meŋ ka, m be meŋ fo la. But time o te n bulu, n na time o fele a banta. I have only 10 more minutes to the break. So, m be doo la le jaŋ ne, folks, until then. Gambia News and Politics.